Portal de Transparencia Económica del Ministerio de Economía y Finanzaspi videokunawan willakuy maskhay yachanapaq. Suyukunapaq, suyuchakunapaqwan kanun chaymanta regalías nisqamantawan qullqi hamusqan willakuy. Allin p'unchaw llapan qankunawan. Ministerio de Economía y Finanzaspa suyukunamanpas, suyuchakunamanpas kanun regaliasmanta qullqikuna rakisqanmanta kaypi yachasunchis. Qhawarinallapaq Moquegua suyuq suyuchankunamanta rikusunchis. Chaytaqa Portal de Transparencias Económicas sutiyuq qillqasqapin maskhasunchis. Huk thawki Internetpiña kaspa Portal de Transparencia Económica ñispa qillqasunchis. Ñit'iykuqtinchisqa kay módulos nisqa tawa t'aqasqakuna rikhurimunqa. Huk módulo hayk'a qullqiñataq llank'asqapi uqarikusqanta qhawarisunchis. Iskay módulo proyectos de inversión nisqa rurasqakuna. Kinsa módulo Gobierno nacionalmanpas suyukunamanpas suyuchakunamanpas hayk'a qullqiñataq rakikusqan. Tawa módulo ukhumanta hawamanta manukasqamanta. Kaypiqa iskay móduluta akllaspa leer más qillqasqapi ñit'iysunchis. Chayñataq achka ñankunata rikuchiwanchis. Consultar el gasto presupuestal actualización diario nisqa ñawpaq qillqasqa ñanta akllasunchis. Kay uyaq hanaqninpi banner de filtros suti qillqasqata tarisunchis. Kaypitaqmi kay suqta akllanakuna pin gastan, imapin gastakun, ima qullqiwanmi rurakun, imaynatan gastakun, maypin gastakun, hayk'aqmi chay gasto rurakurqan. Pañapi año de consulta qillqasqata tarisunchis, chayqa wata akllanapaqmi. Purichisunchis cursor nisqata año de consulta kama. Rikuchikuqta qhawasunchis. Kanunmanta 2019 watapaq hayk'achá Moquegua suyupaq qullqi lluqsimurqan chayta. 2019 watata akllasunchis. Total nisqanpi ñit'isunchis. Kunanqa pin gastan tapukuypi nivel de gobierno chayta ñit'isunchis. Chaymi kinsantin t'aqa gobiernuta qhawachiwasunchis. Gobiernos locales chayta ñit'isunchis. Chaymanta pin gastan tapukuypi gobiernos locales y mancomunidad nisqata akllasunchis. Municipalidades nisqanta akllasunchis. Pin gastan tapukuyta. Chaymantataq departamento nisqanta ñit'isunchis. 25 departamentokunaq sutinta tarisunchis. Rikuyta munashanchis hayk'achá qullqi kanunmanta chaymanta regaliasmantawan karqan 18 rubro nisqawan chayqa Moquegua suyuta akllasunchis. Kinsa wachupi imawanmi gastukuna rurakun tapukuypi rubro nisqanpi ñit'isunchis. Llapan financiamientomanta willakuykuna rikhurimun. 18ta akllaspa chimpusun canon y sobre canon, regalías, renta de aduanas y participacionesta. Chaymanta municipalidad nisqanpi ñit'isun. Uyapin Moquegua suyuchakunaq sutin kichakun llapan qullqi chayamusqan. Waqnachakuynin imayna hinaspa hayk'aq gastanankuta. Chayqa rikusunchis Moquegua suyumanta Municipalidad Provincial Mariscal Nieto kanunmanta 2019 watapi aswan llasaq qullqi 79 millones kasqa. Chaymanta Municipalidad Distrital Kinistaquillaspataq qullqi sinchi pisilla 1 millón de solislla. Chaymi rikuchiwanchis sapanka Moquegua suyuq municipalidadninkunapi kanunmanta hamuq qullqi hayk'a gastakusqanta. Kaypi pusakuq videota qhawaspan yacharqanchis may hinatas MEFpa Portal de Transparencia Económica uyanman haykuspa suyukunamanpas suyuchakunamanpas canon chaymanta regaliasmanta qullqi chayamusqanmanta qatipayta consulta amigable nisqata.